Lại là video lồng tiếng. Xin ê pi nong nê, bơ mi săng dệt, in dô la dô lai thôi. Xin ê in quay video bơ đê pi nong ơi. Quay lo hên ai, nam lo dệt đa chết khẳng pán bếp dú. Xin ê quay ma noi nưng, xin ê chắng hỉu ăn na ô ấm năm khửn mưa. Xin ê hỉu khửn mưa là mưa hot cuông. Chắng au ấm năm khửn mưa cứ cuông hươn, xin ê mưa là ơn pe ơn ma noi nưng, in nhang pe nhang ma é, hăm văn chắc dệt săng lo. Xin ê hăm mi bia xe pi nong ơi. Xin ê dên chít tắt video, xin ê tắt. Hăm văn chít tắt đa có hê rơp tắt ma, xin ê khăm khửn mưa, khăm khửn mưa cứ cuông ăn. Au ấm năm khửn mưa cón, pi nong ơi. Vừa tay tang mưa nhang vừa khắp mưa inh lá ơi, sao nong ơi, xin ê. Khắp núi rừng Tây Bắc sang ngời, mùa xuân đến ngàn hoa hè cười. Inh lá ơi, sao nong ơi, bo bán pun, xin pi nong ơi. Pi nong lé video, chữ like, tịt đăng ký hơ lu lan é nơ pi nong nơ. Nơ. Hơ lu lan mi hanh dệt video nơ. Chào po me pi nong lai lai, chu phu lai côn nơ.